Nelitum aphuthak ke lapulo je, non along ke self defense lapen ke kecho, rakhi kecho ta dopik, lasi lahai non kethurmi, ove kimi atum aphan la physical pen la mental health ap alam kethanji aphan, kacharliji aphan si nelitum lapen ke non along ke lahai si international lo recognize a-game lo, laso ilitum ta bang a-district ason ke thekji mini pusi nelitum pachek bo, dan nelitum pining ke ningkan 12 ano, ningkan 14 lo nelitum, sitame ningkan hini ke lake, hala quit to bo, si klem bo ke. Non ningkan 12 lo, lapen ke laso ningkan hini angbong pen nelitum osomar atum state ke khelan bom, national ta khelan bom. Khelan lo, lapen ke non lake nelitum methang ta judge kedo aphan ta nelitum osomar atum dolo, khela ta judge kedo aphan ta non ta, to a-game non conduct ta nelitum dak lo. Lasi nelitum ajat laso kene bagi non ove kimi atum aphan kangthur ponji aphan, rakhi pen chepajok thekji aphan, la methang mental health lapen physical health aphan, lasi nelitum kabor-i pon la nelitum lapu neli si General Secretary ke, kono terang alang si bisi chepatu ko neli ke charge dokok. Dame un-an ma ke cherap nangchetun bom president ke neliphan si nangpi, masi nelitum ningkan 12 pen nelitum pini an, ningkan 14 pen pini an. Laso kachepaduk pen pini an ke Karbi Anglong along atok along 98 bak atok atum nangkok Nilip dolo, Bokajan district dolo, lapen ke lapu Parokhowa dolo. Lasi laso kene bang ilitum branch abang dolaplo. Lasi un-an ke nelitum kebor-i ke lalo mental health and physical health abang aphan si nelitum kejor-i. Pipi event do? Pipi event. Event, pipi event do? Pipi events do mane pini ke nelitum matro la kene ano di, kene ano di. Hala, sandal di. Darlo di. Darlo pen sandal. Tamane la kacheteng lo, lapen ke darlo. Hala ke la dopo. Laso chepate along bang an ke. Laso kachepate along nelitum non hedi. June 9. 8 June bo. 8 June atum khela bo lapen ladak total ke 100 bang doi. Total 100 bang doi along khelai. Junior, sub junior pen hu kene junior level, kene senior level ano. Dak kehai atum abang ke? Laso kehai atum abang ke non laso kehai ke selection lo lake, district selection lo, lasi laso kehai lo tangte non next atum abang ke state along khela dunpo. Pini angtan pen nelitum angtan ke abang ke nelitum ladak All Assam Wushu Association pen observer do, alangli kene Bora Sangho, lapen ako national referee do, alangli Gogoi Sangho, alangtum aphan ke Guwahati pensi nelitum nangtoi. Chief guest mana? Chief guest ke nelitum hala son amen ham B Sangho aphansi nelitum kehang, alangli ke ladak KCS a-president.